Papa punya ikan. Ding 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 mau. Iya, kita sebenarnya kita dilukis ya, Mak. Mak, celangannya dilukis. Juga aku itu. Wah, aku. Lumayan mengikuti. Kotekin aja. Barengannya kalau raya. Eksavator. Yang ini apa namanya? Bulldozer. Ngam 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 ngam. Wah, bulldozernya bikin roti, bikin roti. Wah, rotinya bagus. Wah, waduh. Tuh, rotinya jadi. Kayak Sapator sama Dede. Dump truknya besar amat. Ryan. Kamu. Ngam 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 tuh. Ini apa? Ikan. Ikan lele. Oh, apa ikan lele ini? Pendeng. Ngantuk. Apa sih? Bolu nih kan. Ini. Jatuh, tampaknya jatuh. Dump truck. Wah, papa pinjam eksavator dia. Papa pinjam sekop aja deh. Papa mau bikin terowongan, bikin gua, bikin gua. Wah, tuh. Oh, oh, oh. Tuh. Tuh.
kids friendly. Kenapa? Murah nasi sepatu roda sih ya. Ini nama sepatu roda. Si burung-burung tahu mah. Ya padahal. Ya maksudnya kita bersama. Dom. Yes. Kita ambil hikmah. Wah, ekskavatornya panjang amat. Iya kan? Papa bantuin sekop. Sekop. Udah. Ah. Gimana? Ini buaya. Buaya. Ini buaya. Hahaha, buaya. Tidak ada mulutnya. Udah ada mulutnya. Ah. Nih. Tuh. Enaknya. Buaya apa nih? Buaya. Ya. Buaya darat. Buaya pasir. Bikin bintang laut. Nih, buayanya bikin dulu. Tada. Tada mak jeng. Dump truck. Aduh, hati-hati. Duh, hati-hati. Di mana bintang lautnya? Duh, hati-hati. Lihat papa bikin apa nih? Lihat papa punya apa nih? Bintang laut. Nanti ikan, nanti pukul-pukul dulu. Kue lagi. Buaya. Buaya. Tuh, buayanya lepas. Ikannya, ikan apa namanya? Kue. Ini apa? Danau. Bintang laut. Ini apa? Ikan. Ikan. Ini apa? Kue. Wah. Hah? Ini masih bagus. Dicangkul. Wah, dicangkul. Cangkul sama dedek. Tidak. Ekskavatornya mencangkul-cangkul.